Jadi do, tolu do hami di Sumatera Utara on na bersaing. Sada si Edi Rahmayadi, na paduahon si Siar Sitorus, baru na patoluhon au. Iyo. Dalam bidang aha hami? Dalam bidang aha hami? Politik do manang ekonomi? Segala, sude, politik, ekonomi, bisnis. Iyo. Nah. Jadi molo pas hamu songon i do. Biasa do molo adong do istilahna. Biasa do tong. Molo bereng halak i ba polos-polos songon on kan. Segan do lagi. Polos na ibaen on na rohana sian na gembel do ibaen na. Umpama songon on do ibaen kan. I do da. Berarti molo si Edi dohot si Sihar nian da, istilahna, mabiar ma mangida i ma, istilahna segan ma. Segan do halak i mangida i da. Ai halak i kan molo berpakaian halak i rapi-rapi do, hitam putih. Pasti hitam putih. Molo hita daong. Hitam, hitam, kadang olo na biru, olo na botak. Abu-abu di muka. Na sude ma. Molo di halak i tong hitam putih wajib do i, apalagi hari Senin. Halak i wajib do menghormat bendera halak i tiap hari Senin itu. Di mulai hari Senin. Molo au daong. Waduh, mulai Senin. Halak i jam 7 koma laho do halak i tu kantor. Molo au jam 7 malam pe olo tong bodum dope. Alai hepeng terus masuk. Masuk terus hepeng masuk. Masuk do terus. Molo halak i ndang karejo da. Ndang adong marhepeng. Iya. Ndang boleh hepeng. Jadi na taon na lewat. Ala na so cukup dope umurhu makana ndang calon au. Sai umurna isi. Maposohu dope. Jadi adong do tong istilah kan, hargailah yang lebih tua. Nah, i ma sada poda na huingot makana ndang jongjong au calon gubernur. I do da. Oke lah. Hargaon do na lebih tua, na rohangku kan. Yang lebih muda, jadi, mengalah, lok ma jo halak i jo mambaen aha jo. Nah. Jadi non molo laho periode kedua baru, nah, olo, anu, calon lain, no? Molo dison, ndang dope tong. Ndang dope? Yao, ingkon hira-hira umur sabe tong non, hira-hira mencapai 50, atas songon i ma. Ndang pajumpang be tu si Edi tu si Siar be, ndang pajumpang be hamu no. Ai dengan kemudaan na sonari on do tong nuaeng bersaing hita tu pejabat tinggi na i Sumatera Utara. Nah, alai pun lain nian, da hayu marsaing, alai nian non molo 50 taon lain, musim non gubernur, kadang. Ndang jumpang be hamu non. Ai ndang gabe alobi halak i be. Ndang gabe. Ai ndang asi alobi angka na tua-tua, sitongka do i. Tarlumobi di anak Batak sitongka do aloon na matua. Jadi ikut generasi na baru, semua generasi muda. Generasi muda, generasi muda do tong. Hami tong antara ibaratna bibit-bibit no. Jadi molo jongjong au, mangolu dope lae hira-hira 40 taon, 30 taon nai kan? Amin lae. Amin lae. Piliton ni lae do. Bah, unang piliton lae. Tujuan ni lae, wangkat lae. Huti-huti lae. Oh, piliton hamu. Asal ma da. Boi do sadesa ni lae, baenon ni lae, amanta ni lae. Ata. Aman be lae. Ba molo adong no adekku lae, bantu do lae dana kampanye ni lae non. Asli lae. Iyo. Ai molo gabe, molo na gabe. Iyo. Iyo lae. Alai ma lae. Ai unang gabe anu kan aduan. Meleset ma perkiraan. Gabe dia lae. Ndang da, molo i do. Ai ibaratna molo mancalon pe hita. Hira-hira sisa-sisana nama tabaen tusi, ndang na gabe aha be i. Ndang dana pokok be. Ndang dana pokok be. Istilahna dana masa dana bingung ma. Ibaratna molo mangan hita kan sai adong do sisa indahan. Tarsongon i kan tarsisa-sisana i ma tong molo na mancalon i do. Dengar dulu, Ibu. Ah, mantap betul. Lae do gitu non. Ai memang i, alai molo nang idokkon lae tong hubantu dana kampanye ni lae na da gabe sera. Merendahon iba do songon i da. Iya. Di aha ma ate songon i. Ya. Molo idokkon lae 90% hubaen sahutangku tu lae na da baru. Molo i nga pasti be lae, nga jelas. Nga jelas. Molo sahutang do sude angka parhutang nami non da. Ingkon uju-uju na masih parhutang na kopi tamu on. Ba, alai, dengan kala tong molo 30%, 40 atau 30% leka. Pokokna, 80% boi ma usaha suara di sini itu lae. Kita orang Batak. Iyo lae. Ah, saingan. Ai, molo di Batak on lae adong do istilah aha. Makana songon on. Elak di roha. Ai, ibaratna songon on do na rai. Si Siar Sitorus. Salor. Halak Batak. Olo. Alona si Edi Ramayadi. Ramayadi. Ah, Muslim. Olo. Kawasan di Toba. 90% dapot ni si Adon. Si Siar Sitorus. Ndang boi bilang ni langsung itu. Boi do nian. Alai kadang do pada songon on ma lae. Tingki pemilihan ni si Siar dohot si Edi ma. Ai. Adong do i Toba lae. Ai hira-hira 5 taon nai no dalam calon udah lae di tiap bulan no. Ah, toho nian. Adong do lae tingki halak hita melenceng lae. Ai, dokkon mana? Ah. Toe ma. Esen duri dahan. Emar butil di tori. Tong do lupa no lagi sudian do ninna no. Ima tong angka jolma. Adong ibakana, ndang sala jolma na tua-tua mandok lae. Jolma na oto tu panggadisan ninna. Antar songon i ma tong na mora-mora di gadis. Di molo sonari ma jo lae. Dalam hal aha muse annon lae sude sonari marahahon angka situasi. Jadi molo jadi no na calon. Judi bebas, bebas. Bebas. Minuman bebas. Sabu bebas. Bah, udah betul sabu bebas. Ganja bebas. Jangan salah. Itu perputaran ekonomi yang paling besar. Jangan salah. Dan maju saya, ha. Ha. Bebas, bebaskan semua. Hancur mandon lae. Makanya tergantung sama manusia-manusianya sekarang. Bisa nggak dia mengendalikan dirinya? Iyo nian, alana hita masyarakat Indonesia on hurang dope pengendalian diri. Nah, makana ima nangkin jolma na oto tu panggadisan. Oleh, haburangan jolma na oto di postingan lu bereng Indonesia on. Ai molo diboto na so dingkai ndang ulahonon na i. Borat dope lae ba. Lae ma jo nangkin. Ndang diulahon lae. Alana diboto lae do ndang denggan kan. Ba ima. Tarsongon i do jolma. Lae molo gue nian judi ma te, judi ma. Bah, judi bebas. Bebas ma. Togel. Alana bapakku mambuka togel asa bebas. Ndang adong be istilah sogok-sogok polisi, jadi hepeng i bulat. Bulat ma i. Bulat do da. Oke, sekianlah dulu. Tema-tema.